mentes, en nuestros corazones, su palabra más que todo. Realmente es una gracia el participar aquí. Y también aquellos que están por Zoom, ¿no? Pueden escuchar la prédica desde su hogar, ¿no? Invitando a otras personas, compartiendo con otros también. Bueno, vamos a entonar el himno número 77 del himnario nuevo. Himno 77, maravilloso es el nombre de Jesús. Maravilloso es el nombre de Jesús, maravilloso es Cristo el Señor, Rey poderoso fiel, de todo es dueño Él, maravilloso es Cristo el Señor, Pastor divino, la roca eterna, Dios poderoso es. Venid, amadle, hoy adoradle, maravilloso es Cristo el Señor. Jesús, Señor de amor, Señor de la gracia, Señor de salvación, Jesucristo, Rey poderoso fiel, de todo es dueño Él, maravilloso es Cristo el Señor, Pastor divino, la roca eterna, Dios poderoso es. Venid, amadle, hoy adoradle, maravilloso es Cristo el Señor. Precioso nombre es, precioso nombre es, precioso nombre es el del Señor, Rey poderoso fiel, de todo es dueño Él, maravilloso es Cristo el Señor, Pastor divino, la roca eterna, Dios poderoso es. Venid, amadle, hoy adoradle, maravilloso es Cristo el Señor. Su nombre es realmente maravilloso. Por su nombre nosotros hemos sido salvos, ¿no? Por el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Él realmente se entregó en la cruz, clavado, y derramó hasta la última gota de su sangre para volvernos, ¿no?, con el Padre, para mostrarnos realmente su gracia y su amor, el cual tiene para con nosotros, para hacernos salvos, para hacernos justos y perfectos ante Dios y así presentarnos realmente ante Él. Sí, es muy hermoso el sacrificio que Jesucristo ha hecho por nosotros. Vamos a entonar el himno número 17 también, del himnario nuevo. Himno 17, tengo una canción en mi corazón. Tengo una canción en mi corazón, estoy muy feliz, encontré al Señor. Del Calvario, tristezas, dificultades, deposito en el Señor. La canción que el Señor me ha dado Rebalsa y suena en mi corazón. Es más hermoso que el sonido de la canción de los ángeles. Sin rumbo caminaba solitario en la vida, pero ahora ya no me siento solo. Encontré el amigo fiel en el Señor del Calvario, que Jesús. La canción que el Señor me ha dado rebalsa y suena en mi corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Por seguir en el camino del Señor Jesús, tendremos morada eterna junto a Él. Si encuentro el lugar que el Señor Jesús me con fuerza mi corazón alabará. La canción que el Señor me ha dado rebalsa y suena con corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Una canción hermosa para cantarla, algo rápida, pero hay que intentarlo, hay que atreverse con quien ¿no? Porque así somos los hijos de Dios, ¿no? Tenemos que desafiarnos constantemente para poder avanzar. Constantemente dice el pastor, avance, avance. Y más aún si tenemos a Cristo en nuestro corazón, practicar constantemente y así lograr, ¿no?, las cosas. Bueno, vamos a cantar el himno número 94, por favor. Himno número 94, El Cordero de Dios. Tú si del mal perdón buscas, ven al Señor Jesús. En él la cruz murió por vida dar el Cordero de Dios. El Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Largo es el camino, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. El Cordero de Dios, como dice, ¿no? Juan el Bautista decía, él, he ahí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Ahora realmente ya no tenemos pecado, porque Él con su sacrificio en la cruz nos lo ha quitado, ¿no? Totalmente, y nos ha hecho limpios, limpios como la blanca nieve. Hemos sido lavados, hemos sido santificados realmente. Vamos a entonar el himno número 106, por favor. 106. Himno número 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andarme libremente como amigos en pastos verdes, de la mano caminaremos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios y hacer todo mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada del mundo nos hace separar. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. La palabra de Dios no pasa, es eterna, dicen, ¿no? Aunque los cielos, la tierra, todo pase, su palabra permanecerá. Y más que todo en nuestros corazones, en la situación, en la dificultad o en el problema, en alegrías, en tristezas, en todo tiempo va a estar ahí. Como dice su palabra, todo tiene su tiempo, pero todo tiempo también es para estar con Dios, ¿no? Realmente su palabra es hermosa y que la palabra pueda trabajar en nuestro corazón. Vamos a entonar el himno número 222, por favor. Perdón, el himno número 123, mil disculpas, perdón. Himno número 123. Sin él no puedo vivir. Realmente no hay esperanza en el mundo sin Cristo. Por eso dice, ¿no? ¿De dónde nos ha escogido Él? De lo más vil, de aquello que no servía, de lo más terrible que era nuestro corazón. Pero Él nos ha salvado para volver a estar con Él, ¿no? Bueno, muchas gracias. Hasta aquí. Buenas noches, hermanos. Esta noche vamos a continuar con el culto. Vamos a orar. Voy a pedir, por favor, que puedan inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias, Señor, por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar su palabra, Señor. Padre, escuchando este tiempo acerca, Señor, de los 4 leprosos. Ellos solamente tenían que tomar una decisión y avanzar, Señor, porque el resultado, si se quedaban o llegaban al lugar, iba a ser el mismo, Señor. Pero avanzando por la fe, ellos podían disfrutar y conocer el corazón de Dios, Señor, que les podía dar la verdadera felicidad, el agradecimiento, Señor. Y no solo eso, Señor, habían muchas cosas que ellos podían como disfrutar, Señor. Padre, en nuestra vida espiritual de la misma manera, Señor. Permítanos avanzar, Señor, con ese corazón, Señor, para poder anunciar, compartir, expresar, Señor, el corazón de Dios, para que muchos hermanos, jóvenes, familiares reciban la salvación, Señor. Padre, hoy también tenemos, por la gracia de Dios, el culto aquí en la iglesia. Escucharemos la palabra, Señor. También a través de la palabra veremos, Señor, analizaremos nuestro corazón para poder tener, Señor, como la esperanza, Señor, la felicidad y sobre todo, Señor, la alegría en nuestro corazón, Señor. Padre, le pido por los hermanos que aún no llegaron aquí a la iglesia, por los hermanos que están conectados en las redes sociales o en Jerusalén Radio, Señor. Padre, permítales también a ellos, Señor, estar en una posición adecuada, Señor, junto a su Biblia y juntos compartir, Señor, la palabra del Señor. Padre, permita también a los hermanos que están preparando este tiempo para viajar, Señor, al campamento mundial en Argentina y en Colombia, Señor. De verdad, proteja, Señor, y cubra todas sus necesidades, Señor, y todas sus dificultades pueda darle solución, Señor, para que ellos con un corazón abierto puedan avanzar y participar, Señor, del campamento mundial. Aún así, los hermanos están saliendo a invitar, Señor, y que estos invitados también, Señor, puedan abrir su corazón a la iglesia y también participar, Señor, de los campamentos, para que en estos campamentos, Señor, ellos también puedan entender, Señor, el Evangelio, Padre Celestial. Esta noche estamos muy agradecidos, Señor, y dejamos, Señor, en sus manos el culto, los testimonios y todo, Señor, también el estado de nuestro corazón, para que a través de la palabra nos pueda dar, Señor, la sabiduría. Gracias le damos en esta noche. Oramos así en el nombre de su Hijo nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche entre los hermanos, ¿sí?, de manera libre, quienes desean pasar a testificar cómo Dios está trabajando en su corazón, cómo Dios le permite avanzar este tiempo. Sí, adelante, hermana. Gracias. Buenas noches, pastor, hermanos, buenas noches. Para los que no me conocen, mi nombre es Nérida Peláez, yo de muchos años creo que estoy testificando. Esta noche quiero agradecer a Dios sobre todas las cosas, de todo, ¿no? De todo lo que Él ha guardado. Realmente hace 2 años creo que yo no salgo a testificar. En este tiempo yo he hallado, yo y mi familia, puedo decir, mucha, mucha gracia de Dios. Hemos visto a Dios vivo en nuestras vidas. Quiero agradecer este tiempo, cómo Dios me permite pasar. Hace como 12 años atrás me diagnosticaron cáncer en la matriz. Y sí, 12 o 13 años debe ser. En ese entonces había un hermano que ya ha partido al lado del Señor, el hermano Juan José Arce. Él me predicaba la palabra Y él me decía, esta enfermedad ya Dios se lo llevó, eso en Isaías él me leía, ¿no? Y me hacía repetir, Dios se llevó todos nuestros males y nuestras enfermedades así. Y pasando un buen tiempo yo volví a ir al médico y realmente era una fuerte infección, nomás no había cáncer así. Pero pasando ya un buen tiempo, ya también a mi esposo le diagnostican el año pasado tumor en el riñón. Y también, ¿no?, este tiempo hemos visto también la obra de Dios, aunque lo han operado, lo han extraído un riñón. Los médicos no daban esperanza, no daban, más al contrario me decían que yo casi vaya alistando las cosas así. Pero una hermana me decía, no, yo tenía mucha, mucha queja acerca de mi esposo, veía mucho con mis ojos, pero una hermana me decía, usted es hija amada de Dios, así. También su esposo es hijo amado de Dios. Cuando a él lo estaban operando, yo realmente podía ver la obra de Dios. Pastor llamaba al diácono de mi zona, hermanos, las jóvenes de la iglesia, así. Hasta mi hermana llegaba desde, mis sobrinos llegaban desde Oruro, así, en su operación. Entonces yo podía ver que realmente él era hijo amado de Dios, así. Y yo, por mi esposo, casi no había sabido pedir, no oraba así. Pero en ese entonces sí yo podía clamar a Dios. Entonces ahí también podía ver la obra de Dios, así. Y hace un mes y medio nuevamente, yo desde que enfermé el COVID me ha quedado una secuela supuestamente en el pulmón. Tengo mucho dolor así. Entonces yo iba al médico y él me hacían exámenes, no salía nada y a la final sale un tumor en mi pulmón así. Y bueno, 2 días estaba súper bajoneada. Yo decía, ¿qué voy a hacer, Señor? ¿Por qué nuevamente a mí? Peleaba, ¿no?, con Dios, le reclamaba así. Pero también me acordaba que el pastor decía, si hay situación en tu vida, alégrate, porque Dios está ahí, Dios está trabajando. Y pasamos muchas situaciones, ¿no? Y mi hijo empezó a trabajar y su jefa es médico, ¿no? Es la segunda jefa de la Caja Nacional. Entonces seguramente lo ha visto a mi hijo decaído, pienso, ¿no? Y me decía sábado, mamá, alístate, voy a ir al dentista, yo le entendí. Ay, a las 3 es, ay, ya, hijito, yo a las 3 estoy ahí en el sol sentada, flojonaza, ¿no? Y alístate, mamá, me dice, ¿para qué? Le digo, pero vamos a ir al doctor. Entonces me lleva donde en Miraflores había tenido su consultorio y ella hace un examen, no me acuerdo el nombre, pero es como este micrófono, hay que agarrar y te revisan todo el cuerpo. Y la doctora me dice, no es tumor, es un hongo lo que tienes, son secuelas del COVID. Sí tienes problemas a la entrada de tu corazón, está con grasa y se ha estrechado así. Y me empieza a tratar y hay que meter los pies en el agua en un bañador y se vuelve verde, así cambia de color. Y yo podía ver que esta doctora cada sábado me lavaba los pies. No, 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 yo me voy a lavar. Le decía, no, usted es hija de Dios y yo la voy a lavar así. Ella es también cristiana, ¿no? Y Dios me permite compartir el evangelio. Aunque esta situación ha pasado en mi vida, ¿no? Pero yo en mi corazón he puesto firmemente, una vez yo ya lo he experimentado a Dios con la matriz, con mi esposo, y en tantas situaciones yo he visto a Dios. Entonces tengo la esperanza o la seguridad, puedo decir, de que estoy sana, así. La misma doctora me gusta, está sana, esto solamente es una añadidura, me decía. Así, muchas cosas, ¿no? Y yo había pedido a Dios, este tiempo me hace pasar así. Por todo yo tengo mucho agradecimiento, ¿no? También agradezco a pastor, a una joven también que me jalaba aquí a la iglesia, Carol. Yo hablo quechua un poco, ¿no? No mucho. Había hablado quechua desde hasta mis 12 o 13 años, aunque en mi casa hablaban quechua, pero muy poco. Mi papá siempre hablaba el español, mi abuelita también. Pero yo tenía la oportunidad de estar en el colegio o en la escuela en mi pueblito. Tenía amiguitos, una amiguita en especial tenía que era campesina, ¿no? Y ella hablaba quechua netamente y jugábamos, hablábamos en quechua así. Y había aprendido yo algo a hablar quechua y pensé que yo sabía hablar quechua. Criticaba, ¿no? Escuchaba alguna vez la traducción en quechua en el internet de las hermanas. Ah, no, le falta. No, esto no se dice así. Era bien traposa, veía así. Hasta que me tocó a mí ahora, ¿no? Estar en traducción. Tengo mucho agradecimiento porque a través de la traducción nuevamente he encontrado la alegría. Realmente el primer día yo, aunque no sé cómo lo hice, pero yo salía tan feliz. Mi hijo estaba ensayando la danza y yo junto con él bailaba de alegría. Encontré la alegría nuevamente. Y todo eso quiero agradecer a Dios y dejo mi vida, mi familia y todo en sí en sus manos, ¿no? Justamente decía Pastor Oxupar, ¿no? Cuando yo estaba con esa noticia mala que me dieron, supuestamente mala, ¿no? Justo ese jueves predicó Pastor Oxupar, o el domingo, ¿no? Yo el jueves traducía, decía que un hermano en Corea tenía cáncer y los médicos le habían dado 3 días de vida o 2 días de vida, ¿sí? Y a su familia le dijeron ya que alisten, porque ya él no va a pasar más. Y Pastor Oxupar va, se saca tiempo, dice, no, una hora nomás quisiera pasar por ahí, dice. Y va, le visita y se pregunta, Jesús, ¿qué haría en este lugar? Dice Pastor, ¿no? Viéndole al hermano, ¿qué haría? Entonces dice, Jesús predicaría, o le diría, vámonos, no, Jesús le predicaría, entonces empieza a predicarle, ¿no? Y se va después de predicarle, pastor, y pasa una semana y le llama el hermano, pastor, ya me dieron de alta, así, no hay nada, en mis exámenes salieron todo bien, no hay ningún cáncer, así, ¿no? Esa palabra fuertemente de pastor entró en mi corazón y se quedó. Entonces yo decía, solo es un pequeño hongo. Y ese hermano sanó, por, no sé si por la fe de pastor, aunque yo no tenga fe, pero los siervos tienen fe por mí, Jesús tiene fe por mí. Así. Entonces, así experimento en cada traducción, increíblemente Dios me habla al corazón, a través de Jonás, a través de la mujer que es repudiada, a través de todos sus hijos, ¿no? Dios me habla. Por eso a veces estoy tan cansada, 2 noches sí me dormí al traducir. Estaba yo traduciendo y me preparé bien. He empezado a estudiar el quechua, me compré el libro, ya lo leo mucho mejor que a un principio. Pero dormía yo en la traducción. Señor, Señor, así. Andaba durmiendo, así despertando. Entonces, mi hijo me decía, ¿no? Lo que pasa es que tú quieres hacer, tienes que dejar que Dios trabaje, que Dios te ayude. ¿Tú quién eres así? Realmente por una pequeña cosita el corazón se enaltece. Eso también puedo ver. Entonces constantemente yo tengo que pedir la misericordia de Dios para que me ayude a hacer la traducción, porque yo fácilmente puedo olvidar una palabra así, fácilmente puedo hacer entender otra cosa, no lo que el siervo realmente quiere decir o el mensaje que quiere dar así. Este tiempo así estoy, hermanos. Muchísimas gracias por escucharme. Sí, muchas gracias a la hermana. También está apoyando en el área de traducción en el idioma quechua, ¿sí? Como decía, ¿no? A veces escuchando, traduciendo, Dios nos permite, ¿no? Como recordar y escuchar la palabra del siervo de Dios, muy importante, ¿no? Y espero que también los hermanos se animen, ¿sí? A apoyar en esta área. Como pastor indicaba, estamos buscando también el área de traducción en guaraní, ¿sí? Aún no hay, ¿no? Pero aún así estamos buscando. Amén, hermanos. También quiero agradecer, ¿no? A los hermanos y a también mandar un saludo a distancia a todos los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio Bolivia, ¿sí? Ellos siempre se están conectando, están escuchando, están siguiendo los cultos en diferentes comunidades. El anterior domingo escuchamos un testimonio, ¿no es cierto?, de una hermana de Chulumani, si más no recuerdo. Ella expresaba, ¿no?, que día a día escuchaba, sintonizaba, y muchas personas también como ella están escuchando, decía, ¿no? Entonces agradecemos a Dios también por esa parte. Y también los hermanos que están conectados a través de las redes sociales. ¿Sí? Agradecemos también a ellos y que Dios también pueda bendecir y dar la sabiduría. Entonces, entre los hermanos, alguien más, hay 5 minutos más para compartir el testimonio. Sí, adelante. Después vamos a invitar, sí, al grupo, al coro Nueva Alegría. Entonces, adelante, hermana. Después del testimonio vamos a tener el tiempo de las presentaciones. Buenas noches, hermanos. Bueno, de mucho tiempo también estoy saliendo a testificar, ¿no? Y este tiempo, como Dios continuamente me empuja a buscarle. Y un día, no, pastor, me dijo para poder sacar la visa de Estados Unidos. Al principio no podía como creer y ni siquiera quería avanzar así, ¿no? Pero el pastor siempre me empujaba, ¿no?, a poder buscar a Dios en cada situación que hay así. Y también recordaba, ¿no?, una promesa en Génesis capítulo 22, versículo 8. Dice, ¿no?, y respondió Abraham, Dios se proveerá de cordero para el holocausto, hijo mío, e iban juntos. Antes de viajar como misionera temporal, yo no tenía nada de dinero así para poder viajar, pero siempre el pastor me decía, no, confía en Dios, Dios te va a dar así. Y recuerdo, ¿no?, que siempre yo lloraba así, no tengo así, pero este tiempo también Dios me permitía, ¿no?, recordar ese tiempo, ¿no? Dios me había permitido viajar a Kenia. Entonces, ahora también, ¿no?, como yo decía, entonces Dios me va a dar así el dinero para poder sacar la visa, así. Y empezaba a orar, ¿no? Y como siempre recordaba a Pastor Gregorio, él siempre me decía, no, no confíes en tu familia, en nadie, así, solamente confía en Dios. Y de esa manera, ¿no?, igual este tiempo yo empecé a confiar así en Dios, 100% así. Aunque había días que miraba mucho la situación, pero continuamente escuchando la palabra yo podía ver, ¿no?, él no quería nada de mi obra así, ni un poquito así. Cuando yo intentaba hacer algo, como todo se paralizaba así. Y cuando empecé ya a avanzar para la visa, poco a poco, ¿no?, veía cómo Dios empezaba a hacer las cosas así. Nada yo podía hacer. Entonces, también me acordaba, ¿no?, de otra promesa que podemos ver en Isaías capítulo 48, versículo 17. Dice, así ha dicho Jehová, Redentor tuyo, el Santo de Israel. Yo soy Jehová tu Dios, que te enseña provechosamente y te encamina por el camino que debes seguir. Entonces, como yo decía, no, Dios quiere que solo avance así, porque Él es el que está dirigiendo así. Y cada proceso yo podía ver, ¿no?, cómo Dios iba abriendo las puertas. Y también, ¿no?, cuando ya metí mis papeles para la embajada, entonces la entrevista era para febrero, justamente terminando el campamento de Argentina. Entonces decía, no, entonces yo no voy a poder viajar a Argentina, así, ¿no? Ese corazón tenía. Pero después, ¿no?, hablando con pastor, me decía, puedes adelantar o retrasar, así. Y yo decía, adelantar, así. Y empecé a revisar, así, ¿no? Pero todo estaba lleno, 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 así. Y también la carta de SLF no me llegaba, así, ¿no? Entonces, yo no tenía esperanza, así. Como decía, ya, que sea la voluntad de Dios, así, ¿no? Y después, de repente, ¿no?, me llegó la carta, así. Y después de eso, una noche, revisando, había justo para el 11 de enero, así. Entonces, yo sin pensar, ¿no?, cambié así. Pero Tampoco alisté mis papeles, nada así, ¿no? Pero después también Dios igual me ayudaba a preparar todo. Y cuando esta mañana, ¿no? Iba, tenía miedo, pero algo que recordaba era que durante todo este proceso yo no he hecho nada así. Entonces yo no tengo que hacer nada ahora así. Aún no depende de mí que me den la visa, así, ¿no? Solo depende de Dios, así pensaba. Y con esa certeza yo fui a la embajada, ¿no? Y de verdad, ¿no? Cuando estaba en la entrevista estaba muy nerviosa, así, de qué documentos me van a pedir, así. Pero nada me pidieron así, solamente mi carta de invitación. Y también, ¿no? Una parte, como estaba nerviosa, no podía pensar bien, así, ¿qué voy a responder así? Y me preguntó, ¿no? La conferencia donde vas a ir, ¿va a ser en inglés o en español? Y yo le respondí en inglés, debería haber dicho en inglés y en español, ¿no? Pero yo le dije en inglés y me dijo, ¿tú entiendes inglés? Y yo le dije, sí. Y todo luego ya me empezó a preguntar en inglés. Entonces todo tenía que responderle en inglés así. Y hasta ahí yo podía ver cómo Dios me ayudaba así para poderle responder así. Y después solo me miraba y me decía, ya, su visa ha sido aprobada así. Entonces yo podía agradecer a Dios así, ¿no? Realmente como todo era la voluntad de Dios así, nada como yo podía hacer. Por eso me siento agradecida, ¿no? Porque cada vez que yo recibo la guía o avanzo según la fe de los siervos, entonces puedo ver que es más fácil. Aún pareciera difícil, hay una situación, pero me siento feliz así, ¿no? Igual para la danza, yo puedo ver, ¿no? Yo veo que es difícil dirigir a los jóvenes, pero recibiendo la guía de pastor, entonces yo podía ver, ¿no? Cómo los jóvenes venían. Ni siquiera yo procuré para que ellos vengan así, como antes. Antes yo mucho, así como yo quería procurar, así. Gracias. Yo quería procurar mucho así para que ellos vengan, para que sigan así, pero nada funcionaba. Pero una vez teniendo comunión con pastor, él decía, ¿no? Que nos arrepintamos de nuestro corazón, así, a los maestros y a mí, así, ¿no? Entonces, escuchando su corazón, decía, de verdad, yo quiero aprender a recibir la guía, así, porque siempre yo pongo mi pensamiento, siempre pongo como, ajá, así tengo que hacer, así, ¿no? Y aún no sé cómo, pero cómo hacer las cosas, pero no pregunto así. Entonces este tiempo, ¿no? Dios así me enseñaba, ¿no? Tú no necesitas hacer nada, solamente recibir la guía, así, recibir la guía, entonces yo tengo que hacer así, ¿no? Eso Dios me enseñaba este tiempo y agradezco mucho a Dios, ¿no? Porque muchos jóvenes están viniendo así, ¿no? Para preparar el campamento de danza, diré el campamento mundial. Entonces, también el 16, ¿no? Van a estar llegando de las otras ciudades, así. Y de verdad yo solamente puedo agradecer a Dios, ¿no? Y también les pido oración, ¿no? Por los jóvenes, para que hay muchos jóvenes nuevos que recién primera vez están bailando, ¿no? Y les cuesta aprender. Entonces les pido, ¿no? Oración para ellos, así, para que puedan aprender y a través de este preparativo para el campamento, ellos puedan conectar su corazón con la iglesia, con los siervos, así, ¿no? Porque antes de los ensayos siempre tenemos la reunión, ¿no? Entonces ellos pueden empezar con esperanza, así. Y aún llega el desánimo por no poder sacar un paso, pero yo veo, ¿no? Cómo entre ellos se pueden empujar, así, ¿no? Entonces, por eso, ¿no? Yo puedo ver de verdad Dios, solamente Él quiere trabajar así. Y también en el campamento ellos puedan escuchar la palabra y volver con un corazón fortalecido y podamos servir juntos, ¿no? Aquí, así en Bolivia, así, ¿no? Para que pueda crecer más la iglesia, más IYF, así. Eso quería testificar. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a escuchar dos alabanzas del himnario nuevo de los himnos números 12, Gracias al Santo Calvario, y el himno número 21. Al coro Nueva Alegría vamos a darles por favor fuertes aplausos. Saludo. Jesús murió para darnos la redención. Sigo la guía del Señor, confiando en el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Después de recibir perdón, me guió su espíritu. Un nuevo gozo me cubrió, gracias al Santo Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Todo temor se ha ido ya, gozo la paz del Salvador. Al reino de mi Padre Dios, puedo ir por el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Proclamaré a todo el mundo que por su sangre salvo soy, por la gracia de Jesucristo, su Hijo por siempre yo soy. Salvo yo soy, por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy, por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy, por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. Sí, gracias. Ahora, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios, ¿sí?, a través de su siervo. Adelante, pastor. No hay audio. No hay audio. ¿Ya vinieron? No hay audio. Estaba bien. Es muy bueno es ser tonto ante Dios. Sí, no es tonto era ante Dios, por eso sufre en nuestra vida. Por eso demasiado sufre. Amén. ¿Por qué eso hablamos? Hemos leído la Biblia, no hemos leído, ¿no? Ya primero vamos a buscar esta noche Números, el libro de Números, capítulo 21. Ahora sí. Perdón. ¿Qué libro vale? ¿Qué libro? ¿Qué libro? ¿Qué libro? ¿Qué libro? Sí, gracias. Allin ch'isi tukuypaj, kuna ch'isi ñawirisunchis. Números librota qhawarisunchis, tawa t'aqayninpi. Chantapis uyarisunchis wawqimasista, invitanaykichista miércoles ch'isita, sapa ch'is, sapa p'unchay parlanchis, mana qunqaspa mikhunchis kinsa kutita, hin sapa p'unchay mikhunchis. Qunqankichis chay imataq sonarin? Ch'unchulasni, ch'unchulas llarqhawan, llarqhawan wañusaq, entonces imatapis mikhunan tiyan. Espiritupipis kikillantaq uj semanallapi mikhusankichis, domingopis hamunkichis, wakin hamuspapis puñusanku. Miércoles ch'isipis pisilla hamunku, mana askha wawqis hamunkuchu. Parlayku reunión seminarismanta, Dios quwayku uj p'unchayta, chay p'unchayqa 24 paniyuq kashan, wakintaq Pusaj phanita puñunku, wakintaj 7 phanita, wakintaj 5 phanita puñunku. Imaynatachus qankuna apaykachankichis kay phanista, 24 phanita Dios qowanchis, imaynatachus apaykachankichis chay jinaman kasan. Mana chay phani kutimunqachu ujtawan. Chayrayku chay tiempopi imayna ima qhepakun, tukuy ima aychallaykipaj qhepakun. Chay chaymanta imata ruwanku necesidadninta chay qhepakun chaymanta ripun. 20 phani, 24 phani qowanchis Dios, imaynata chayta apaykachananchis tiyan. Wakinkuna chayllapi chayta yuyarikusllapa qhepakusan, wakinkunataj Dios ñoqawan khuska, Dios ñoqata apaykachawan, jinata chay kawsayqa ujinamanta kasan. Imaraykus kunan ch'isi jinata parlarisani. Numeros qhawasunchis, tarinkichischu numerosta? 21 t'aqaymanta 4 chijllanimanta ñawirisunchis. Israelitasqa Hor nisqa orqo k'uchumanta purirerqanku Puka qochanejman muyuykakunankupaj, ama Edom jallp'anejta pasanankupaj. Israelitasqa chay ñanta risaspa sayaykorqanku. Chayrayku Diospaj contranta Moisespaj contrantawan rimayta qallarerqanku. Imapajtaj Egiptomanta orqomuwarqanku? Kay ch'inpi wañurachinawaykupaj pusamuwarqayku, kaypi mana mikhuna nitaj yaku ujyanapaj kanchu. Kay mana nispa t'antatapis amisqaña amiwayku nispa. Chaymanta Tata Diosqa israelitasman apachimorqa venenoyoj phiña qharista taripasqanku chhikata khaniranankupaj, jinamanta ashkha israelitastaj wañurarqanku. Jinapi israelitasqa maypichus Moisés kasharqa chayman nispa nerqanku: ñoqayku juchallikuyku ajinata parlaspa Tata Diospaj contranta, qanpaj contraykitawan. Tata Diosmanta mana mañapuwayku ari kay qharista ñoqaykumanta ithirichinata nispa. Chanta Moisés Tata Diosmanta mañaporqa israelitasta perdonananta. Tata Diostaj nerqa: kay katarisman rijch'akojta broncemanta katarita ruway, chaytataj warkhukuy wiphala k'aspi puntaman. Pipis katariwan khanichikuspaqa chay warkhusqa katarita qhawachun, jinamanta sanoyakonqa nispa. Chanta Moisesqa broncemanta katarita ruwaspa wiphala k'aspi puntaman waykhorqa. Pipis chay katarita qhawarispa khanichikusqankumantaqa sanoyakaporqa. Ventanaymanta tukuy ima qhawakun. Ñoqa manapis munanichu qhawanankuta, pero qhawanku. Astawan allin hermanoj mas rinay, chay wawqe masej wasiman rinay, chaypi mikhuyta qoriwanku, chayman chay ñoqaman gustawan. Wakin wawqe masistaj makinta qowanku, chaypitaj qolqeta paykuna jaywawanku, pasajeta paykuna qowanku. Jinamanta wakin kuti ñoqa t'ukurini sapa kuti sino wasiman wawqe masiman rinay tiyan. Uj wasipi pachajta qowanku, 50 qowanku, 10 wasita visitayman chay jayk'atachus qowankuman, jina ñoqa t'ukurini aychaman k'askasqa kani wawqe masis, ñoqapis necesitani qolqeta mikhunaypaj, wawasniypaj, warmiypaj. Chay visitaspa karuta rispa kay lapispiqa mana atikunchu, askha autos tiyan. Wawqe masej wasiman rini chayqa paqarinpi uj wawqejman rini, tardenpi uj wawqejman rini, mana visitay atinichu. Astawan allin paykuna iglesiaman jamunanku. Sapa phani paykunawan compartini, uj phani ujwantaj ujwantaj compartini ashkha hermanoswan. Tukuy p'unchaynintin kay iglesiapi kashaspa wakimanta p'enqakuni, mana rejsinichu Wawqe masista imaynatachus tiyanku ma yachanichu. Seminaristas ñuqata yanapawanku, ñuqa tareata paykunaman quni chay pakay kasan. Ñuqa seminaristata wajyani, ñuqa kallpayoj kani, mana kasuwanku chayqa ayuyanachini uj semanata, chanta paykuna kharkatinku, ch'awkiyasallaykichis. Seminaristasta wajyaspa ñuqa paykunaman tareata quni, chay ruwanata quspa ñuqa nini, qan chay wawqi masita, chay wawqita qan visitanayki tiyan, qan kay wasiman rinayki tiyan, qantaq jaqayman rinayki tiyan, sapa ujman ñuqa chay kamachiyta quni paykunaman, chantataq paykuna ninawanku tiyan imaynatachus kawsasanku, imaynachus sunqunku kasan, mana ñuqa tukuyta visitay atinichu chayrayku chay kamachista paykunaman quni, jinamanta chay seminaristas ñuqata yanapawanku chantapis willawanku jinapi ñuqa riqsiyman riqsiy atini imaynatachus kasanku wawqi masis, imaraykutaq ñuqa chayta ruwani, imarayku jina ñuqa kamachini paykunata, seminaristas phisqa phani paqarimantapacha paykuna qallarinku, ejercicio ruwanku, ejerciciomanta hora piadosa ruwanku, hora piadosa tukukusqanmanta desayunanku, chay tukuytawan pichananku tiyan, llimphuchananku tiyan, tuku chay tukuytawan tiyan reunión grupal seminarista y chay reunionmanta kallantaq waj reunión voluntariospata, ñuqa qhawani mana paykuna junt'asqankuta ñuqa paykunata qhaparini, phiñakuni, chayrayku mana uyariway munankuchu imatachus paykuna reunionninkupi parlanku pero paykuna chaypi tantakunku, jinapi chay phanita paykuna junt'ananku tiyan. Chay tantakuypi paykuna parlanku y tardenpi mikhuytawan imata paykuna ruwanku, lluqsinku paykuna predicaj, evangelizaj, tarden kutirimunku phisqa phisqa khuskanniyuq phanipi cenasanku, chaymantapis sapa uj tiyan imatachus ruwananku, uj baño ruwanan tiyan, uj grada ruwanan tiyan, sapa uj tukuy ima ruwayniyuq kanku. Ñuqa qhawarini mana ruwasqankuta q'aparimusani ñuqa paykunata k'amini, ñuqa seminarista kasaqtiy ñuqa encargado bañomanta karqani. Mana payqa sutimantachu niwaq kanku phisqa nispa, chay yupanallamanta paykuna wajyaq kanku phisqa ari nispa, iglesia kananpi qanchis piso tiyan, jayk'a basurerostaq chaypi tiyan qhawariychis askhay, jatunmanta juch'iyman tukuyniqpi tiyan, sapa pisopi basureros tiyan, chay kinsa chininipi tukuy imata pichanay tiyan, chantapis basurerosta pichanay tiyan, tukuy ima llimphuta ñuqa saqenay tiyan, chayrayku correykachanay tiyan, mana correykachas chayqa mana alcanzasaqchu, baño pichasasaspa chaypi tiyan instrumento chayta pichanapaq, mana horario junt'anichu chayqa qhella jina, chay delegado manchay saqra karqa, qhichuwaq kanku, imataq qhichuwanku? Ah chay instrumentosta chay bañota pichanaypaq, imaynata pichanay tiyan? Makiywan pichanay karqa, tazaman makiyta churaykutawan jina pichanay karqa. Wakin kuti qunqaq kani maymanchus churasqayta, maymanchus makiy churasqayta qunqaq kani jina mikhuq kani, chay yuyariytawan ay chayta ñuqa bañota picharqani nispa, jinata jinata kaypipis llank'arinku sapa ujpis sectorniyuq kasanku, chaymanta jawapi waj kamachinata qullanitaq paykunaman seminaristasman, ñuqa ruwayni qankuna yachankichischu imatachus ñuqa ruwani iglesiapi, ñuqa 24 phanita junt'anay tiyan, ñuqa mikhuyllapi t'ukurini, chay 24 phanita ocupanay tiyan iglesiata sirvinaypaq kay evangeliota sirvinaypaq, tukuy imaymanamanta ñuqa t'ukurini, pichus puñusan tiempon tiyan puñunanpaq ñuqa wajyani, ñuqa paykunaman kamachini, mana ruwanku chayqa ñuqa k'amini paykunataqa, mana seminarisllatachu, iglesiapi tiyaqkunatapis paykunatapis tiyan kamachisninku kamachinasninku, chay tareas nisqa, sapa p'unchay ñuqa wajyani ruwanchu manachu nispa, mana ruwan chay ñuqa paykuna k'amisani maqanakusayku jinata, sapa uj Paykuna ocupasqa kashanku, paykunaman chay kamachinasta qoni, paykunaman, paykuna chayta ruwananku tiyan, ñuqataq chayta qhawanay tiyan. Uj p'unchay pastor parlarqa, payqa ñuqaykuta qhawawaj kayku chay chayta qhawarispa pay parlaj. Boliviapipis jinatachu ruwankichis? Jinata ruwanki chayqa? Ah, khuyay, llaki, jina qhawakuspa jina, eh? Chay rato jinata ruwanku Coreapi, Boliviapipis jinallatataqchu ruwankichis? Pastor chayta qhawarispa qhawarispa pobrecito, eh, phutiy payqa. Mana entiendey aterqanichu, chanta parlayta qallarerqa. Ñuqaqa ñuqa kasaqtiy, ñuqa qallarisaqtiy iglesiaypi qallariyninpi mana mikhuy karqachu, ni pipis mikhuyta quwaqchu, nipis respeto kallarqataqchu, chantapis contraypi parlaq kanku, askhas parlaq kanku secta kasqaykuta, imaynataq imaynataq pecaduyuq mana pecaduyuq kankumanchu nispa, ni pi yanapawaqchu, mana mikhuy kaqchu ñuqapaq, ñuqa mask'anay karqa, manchay yarqhaypi kasarqani, pasaje ima karqachu, p'achapis ima karqachu, zapatopis manallataq karqachu, chayrayku sapa p'unchay ñuqa paqarinninpi tutamanta jatarikunay karqa, Dioskuna mana mikhuy kanchu, pasaje mana kanchu, Dios nispa mañaq kani, kay runa jina perjudicawan nispa, chayrayku pastor sapa paqarin qonqorikuytawan tata Diosman oraj kani, Diosman oraspa Dios kutichinchu manachu, kutichimunchu manachu, kutichimun Diosqa, chayrayku pastor sapa p'unchay qonqorikuspa payqa oraj, payqa jinata tata Dioswan tinkorqa, chay jinata jinapi ñuqapis Dioswan tinkorqani, jinapi Dios yanapawan, jina Diosta ñuqa tarerqani. Ñawisniypiqa mana atikuq jina karqa, pero pastorqa sonqon manchay kusisqa kasarqa, imarayku pay kusisqa kasarqa? Imarayku pay kusisqa kasarqa? Sapa p'unchay payqa Diosmanta mañakunan tiyan. Diosmanta mañaspa Dios imata ruwan? Ah, Diosqa quwanchis, mañaychis pay quwanchis. Ñuqa nistari Dios junt'anchayta sapa p'unchay kawsayniykichispi tiyan. Imataq tiyan? Ah, Dios tiyapusunkichis. Dios yanapasunkichis, Dios qankunawan khuska, Dios tukuy ima tukuy imata allinyachin. Chay pastorpaq kawsayninpi askha ñak'ariy tiyan, pero tukuy chayta atipan, Dios yanapan, chayrayku pay atipay atin. Entonces chayman payqa yachasqaña kasan, faltan chayqa, ah, mana payqa ñak'arinchu, sinoqa Dios quwanqa nispa, Diospi pay suyan, Dios junt'anqa, chantapis Dios qon, chayrayku Diosman alabaspa manchay kusisqa pay kasarqa, sapa p'unchay kusisqa kashan. Seminarista qhawarispa, ñuqaykuta qhawarispa huk p'unchay pastor nirqan nispa, imaraykutaq jina pay ruwarqa? Ah, paykunata p'achasninku tiyan, tatasninku tukuy imata qon, kunan iglesia jatun, tukuy imatapis carropi apaykachanku, iglesia tukuy imata kunan junt'an, kunan paykunaq manaña kanchu necesidad, imataq mana, imataq paykunaman faltan, mana faltañachu Diosman qonqorikunanku, ah Dios qon, mana pasaje kanchu qon, mana p'acha kanchu chaypi ashkha ropas kallantaq, chayrayku seminaristasqa paykuna kunan kapuwayku, pero imataq faltan? Mana Dioswan tinkusankuchu, mana tinkusankuchu, manaña paykunaqa orasankuchu qonqorikuspa, jinata pastor testificaspa su sapa p'unchay pay jinata jinata kawsaj, ñuqaykuta qhawarispa payqa nispa nej, imarayku pay jina ruwaj? Imarayku jina pay ruwasan? Ay, llakiy kayqa, phutiy, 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 waqcha jina kasanku paykunaqa. Seminarista pobrechu karqa, mana panzan jatunmanta lluqsurqa. Sapa p'unchay paykuna wallpata mikhusarqanku, chantapis p'achata rantisanku, chantapis pasajeta qusanku. Chantapis aychan qhawarispa paykunaqa may rakhus kashanku chantapis jatun kari celularesninkupis kay ultimo modelo kashan laptop tukuyma kan seminaristaspata chayta pastor qhawarispa nisan mana chayta entiendey aterqachu. Pastorqa kay mundo de corazonta apan ujinata kashan chayqa. Chaymanta pastor parlasharqa ñuqa qankunata seminarista qhawani askha tiempo kashankichis imataq paykunaqta tiyan wawqi masis askha tiempon tiyan. Imarayku imaraykutaq seminaristaspata askha tiempo tiyan askha tiempo tiyan paykuna puñunankupaq sapa rato paykuna puñusanku. Chayrayku askha tiempon tiyan. Chayrayku paykuna puñusanku jinata nin. Chantapis askha tiempo tiyan seminaristaspata imata kaypi ruwasani seminariopi ay chay masiyqa llank'an autoyuq kashan ñuqataq waqcha hina phutiy kaypi pichaspa ñuqa kawsasani chay pastor coreanopis saqra solo rimasallawan nispa paykuna nisanku seminarista imaynata t'ukunku ah ñuqa lluqsisaq llank'aq astawanchu allin kanqa chay nispa t'ukurisanku chantapis imata ruwanku ima ñak'ariy hamun chaypis paykuna llakisqa kashanku uyanpi chay qhawarikun yanapachu uyan kashan ah supa payqa supaywan parlarisqan chay qhawakun uqayaykun yanayaykun uyanqa sapallan kashan chay seminaristaqa allintasina parlarisan piwan parlasan seminarista ah supaywan wiraqochi supaywan payqa parlarisan allimanta chayqa qhawakun pastor nerqa mana ñuqa qankunata entiendeykichischu seminaristas qankunaqa yachaqanaykichis kay tiempopi askha faltasunkichis imayna tiyan tiempo puñunaykichispaq imaynata puñuwasqa qankuna askha faltasunkichis qankuna chayta yachaqanaykichis tiyan imaynatataq qankuna atinkichis chay ñak'ariywan llakiykunaswan parlarisankichis ah tiempoykichis tiyan chaywan parlarinaykichispaq encima imaynata pastor apaykachan chay 24 phanita uj p'unchaymanta ñuqanchis oficinamanta qayllaykun chayqa pay chaypiqa fila kashan askha chaypi runa suyasanku payqa atiendesallanpuni uj p'unchay pastor nerqa ñuqapis ñuqatapis visitawan nispa pitaq payta visitan ah rabia visitawan nin ima imaynachus chay wiraqochi rabia kashan may yachanichu pero chay rabia visitawan ñuqata punkuta pastor uj supay ñuqa rabia kani qanwan parlariyta munani man nichu qhawankuna ama tiempoy kanchu ripuy nispa chantaqa rabia ripun nin ocupasqa kashan ocupasqa kashan mana tiempon kanchu chay watqamanta kutimullataq punku takarillantaq pastor qanwan parlarimunani pitaq qan kanki ah ñuqa llaki kani ah phutiychu kanki mana tiempoy kanchu kunanqa disculpaway wiraqochi chanta ripullantaq pero seminaristas askha tiempo kashanku paykunaqa rabia hamun seminarista qanwan parlarimunani amen aleluya yaykumi cuartoypi parlarisunchis nispa rabia junt'a paykuna karisanku chantapis pitaq paykunata visitallantaq ah chay llakiykunas phutiykunas visitallantaq ah mana qolqey kanchu pobre kani nispa sapa p'unchay p'unchayninta parlarisanku ma qolqey kanchu ma imapaq sirvinichu imaynata imaynata ñuqa hina tiyani nispa pastor ñuqaykuta yachachiwarqayku 24 phanita imaynata kawsanaykichis tiyan mana tiempo kanchu parlarinapaq rabiawan ma tiempo kanchu chay llakiywan t'ukuywan parlarinapaq evangeliota sirvispa kawsaspa ocupasqa kashan evangeliota ima phutiypis hamun chay imata ruwan phutiy mana tiempoyuq qhawariwan imaynata parlayta atinman ñuqawan llank'aspa evangeliota sirvispa rabia hamun qhawarin ah ocupasqa kashan nispa sayasqa pay kashan hayk'aqtaq tukunqa ima ima rato tiempon kanqa Tukuy p'unchaynintin suyan chay rabiaqa. Ay, chay wawqi masiqa mana tiempoyuq, entonces ripun rabiaqa. Ah, haqayqa haqay runa tiempoyuq kasan. Pitaq tiempoyuq kasan? Panay Daisy askha tiempoyuq kasan. Ah, chayrayku tiempoqa pay takarin, pay tiempoyuq kasan nispa punkun takarin. Chayrayku askha t'ukuy lluqsin. Hinata pastor yachachiwayku. Iglesiapi ñuqa imata ruwani tukuy p'unchayninpi? Imaynamanta imayna imaynata kamachinasta quni paykunaman. Seminarista ukhupi pitaq mana kamachiywan kasan? Tukuynin kamachiy ruwanaswan kasan. Wawasniypis kamachisqasllataq kanku. Warmiy futbol qun, ballet, danza, tukuy ima eventoswan. Ch'isin mana paykunaqa toreankuchu. Paykuna puñuspa qhurqurinku, camanta qhawan, kay ladopi makin kasan, chakin hina aysasqa kasan, paykuna wañusqa puñurpanku. Wawqi masis, qankunapis askha tiempoyuq kankichis, Tiempoykichis kan? Ah, wasiykichisman rinqa supay visitaq, sunquykichispitapis visitallanqataq. Pitaq rinqa visitaq? Imarayku llakisqa kani? Imaraykutaq kawsayniypi mana ima tifrakunchu, ima cambio kanchu? Kay iglesia comunista kaspa hinan. Imaraykutaq hinari nispa. Hayk'aqkamataq ñuqa kasunay tiyan? Hayk'aqkamataq ñuqa sunquyta chuqanay tiyan? Chantá payqa chay t'ukuyta hap'in. Ah, imataq ñuqa ñuqaypaq tarea kasan wawqi masis? Sapa p'unchaypi ñuqa chayllapi t'ukuni ima kamachinasta paykunaman qusaq, paykuna ocupasqa kanankupaq. Mana kanchu, mana paykuna hayk'aq samanqankuchu. Paykuna ñuqata qhawarispa ayqiyta munanku, wakinkuna ayqinkuña kanpis. Pero paykuna evangelio niqta ocupasqa kanqanku chayqa iglesia niqta chay kawsayqa astawan allin kasan. Ñuqa chaypi creeni wawqi masis. Amén. Mana pipis amén ninchu. O aychaykimantachu ocupakuy munankichis? Chaychu astawan allin kasan? Astawan allin kasan iglesiaman iglesiamanta evangeliomanta ocupakuna wawqi masis. Qunqani qunqani parlarisaspa ocupasqa kanamanta parlarishani. Chantapis mask'asayku aswan allin kaq lugarta agua termal, yaku termal, q'uñi yaku. Kaypi yuyarispa imataq astawan allin kaq lugar kasan? Potosipi ima Wayna Potosí. Riqsinkichischu chay qaqata Wayna Potosí? Chay patanpi rit'iyuq kasan. La Paz llaqtamanta qayllalla kasan. Ñuqa uyarini allin k'acha kashan, allin sumaq lugar kashan chay niqa. Pitaq chay pataman wicharimunan? Makiykichis uqhariychis. Ah, chay panay casada. Ah, wawqi masiypis wicharimuna. Kuraq kaqnicha munankuchu nisarqani. Ñuqa maqt'asta apay munarqani. Joveritospataqa manchay kallpayuq kasanku, paykuna chakipi chay atinkuman. Ñuqa paykunata apay munisarqani. Paykunaqta kallpan tiyan, paykuna wicharispa wicharispa imata paykuna sientanqanku? Chakipi rispa imayna kanqanku paykuna? Paykuna ñak'arinqanku, pesachikunqanku, imarayku ñuqa kayman hamuni nispa. Aswan allin karqa camapi kanay novelawan telewan nispa, paykuna pesachikunqanku. Ñuqa paykunata apay munani ñak'arikunanpaq. Chantapis tukuy kallpankuta chaypi paykuna apaykachanqanku. Chayman pusaspa chay sumaqta samarispa ñuqa munani evangeliota predicayta. Chantapis uyarispa Caranavi, Caravani, kana, Caranavipi kan nin, chay mayupi tiyan bote nin, canoa nisqa, chay mayupi canoa tiyan. Chaymanpis apayta munallaykutaq, chayman casadosta apay munayku. Chaypi yaku wicharirin, chay casa Paykunaqa abrazakunqanku, mana kacharinakunqankuchu. Kacharikunqanku chayqa wañunqanku. Chantapis uj programa kallantaq, chaypi compartida munallitaq Diospaj palabranta. Askha lugares tiyan. Q'oñi yakutapis mask'asayku. Chayta kinsa kaq kuraj wawqi masisman paykunata invitasman. Qankunaman gustankichis q'oñi yaku? Yaykunki chayqa, q'oñi yakuman yaykunki chayqa, chaymanta joveritos lluqsimunkichis. Thaniyaspa tukuy unquymanta. Chayrayku askha hermanas, askha panaykunas apaymunayku kurajkunata. Imarayku paykunata apaymunanku? Kusiypi kanankupaq. Chantapis sunqunku kicharikunqa. Sunqun kicharisqa kasaqtin imata chayman apaykunanchis tiyan? Diospaj palabranta. Amén, wawqi masis. Ñuqanchis mikhuyllapi t'ukurisanchis. Imaynata ruwasunman nispa. Imaynata ruwasunman Diospaj palabranta uyarinanpaq, kay evangeliota sirvinanpaq, wawqi masis, hinamanta paykuna hamunankupaq iglesiaman. Imaynata kay kashan? Imaynata qhawarinkichis? Chay ñuqaypaq llank'anay kasan. Chay hermanosta ocupay. Iglesia niqta, evangelio niqta. Paykuna askha tiempoyuqchu kasanku. Ah, willawaychis, pastor tiempoy tiyan nispa, willawaychis. Ñuqa yanapasqaykichis. 24 phani chayta junt'asun tukuy diante. Chayta corrispa, sudarispa, ch'isin imaynata puñurinkichis? Qhurqurispa, wañusqa hina. Thalaykachisunqachis kanpis wañusqa hina puñurinkichis. Hinata, hinata kawsankichis. Imayna qhawarinkichis kayta, hermanos? Allinchu kasan? Ruwaytachu munankichis? Allinchu manachu chayta qhawarinaykichispaq? Tiempoykichis kanqa chayqa willariwaychis. Casadaspas warmiyman willaychis. Warmiypis askha kamachinas tiyan casadaspaq. Faltanraq askha wawqi mas iglesiapi. Kunan ch'isi ñawirinchis Números librota. Kay nisqata qankuna uyarinkichis ñachu? Israel llaqtaqa lluqsisqa Egiptomanta. Chaypi Moisés siervo Diospata, chay siervo aqllasarqa. Imañantaq aqllasarqa, wawqi masis? Mayñantaq pusan Canaán llaqtaman? Chay Puka Qocha ñanta pasanchisña kuna chay ch'in pampatapis chay ch'in pampapi apaykachaspa chay pampaqa mana allinchu kasan. P'unchayninpi manchay rupharin, tutantaq manchay chiri, chantapis mana mikhuy kanchu. Ch'in pampapi mana mikhuy kanchu. Chayrayku israelitas llaqta quejakurqanku. Pipaj contranpi? Ah, Diospa contranpi quejakurqanku, Moisespa contranpi. Paykuna phiñarikuspa, mana allinta parlaspa Diospaj, Moisespaj. Diospis paykunawan phiñarikullarqataq. Chanta chay llaqtaman apachirqa. Imata apachimurqa? Wawqi masis, pichus kaypi puñusan? Imaraykutaq puñunkichis yachankichischu? Ah, k'acha espiritual chay wawqi masi. Rato kutichimun. Imarayku puñunkichis? Ah, payqa t'ukuyninta hap'in. Sunqunpi payqa decisionta churaña. Ah, ñuqa k'acha kani puñunaypaq nispa. Ñuqa sayk'usqa kasani. Sunqunmantapacha pay chinkachinña. Hinata pastor niwarqa. Diosqa parlarirqa Moisesman mana chay katarista uqharirqachu. Moisés kunanmantapacha qanqa ruway, imata pay ruwanan karqa? Uj qori katarita, chayta sayarichiy ch'in pampapi hatunmanta. Chaymanta tukuy llaqta Israel runasqa khanisqa kanqanku chayqa qhawarinanku tiyan. Kaypi qhawarisunchis mayqen chininipis lluqsisqanta. Pusaj chijllayninta ñawirisunchis tukuy khuska. Tata Diostaj nerqa kay katarisman rijch'akojta broncemanta katarita ruway, chaytataj warkhuykuy wiphala k'aspi puntaman. Pipis katariwan khanichikuspaqa chay warkhusqa katarita qhawachun, jinamanta sanoyanqa, nispa. Dios munan oqharinanta uj broncemanta katarita. Tukuy khanisqa kanqanku katariwan chayqa, paykuna wañusankuña kanpis ñak'arisanku. Chay broncemanta katarita qhawarispa paykuna kawsarenqanku. Imata kanqa paykunamanta wawqi masis? Paykuna chayta qhawarisllapa sanoyanqanku, kawsanqanku nin. Ima niyta munan kawsay? Niraj chay katarita qhawarispa imana kasarqa Israel llajta waqasarqanku, qhaparisarqanku, ñak'arisarqanku, chantapis wakinkuna maqanakusarqanku, pi contranpi kasarqa, a katariwan maqanakusarqanku paykunaqa. Uj pastorpis chayta nisarqa, mana ñuqa allin yacharqanichu, uj katari khanisonqa chayqa, chay katariqta tiyan venenosnin, qankuna imaynata chay ruwanaykichis tiyan, jina pastor niwaj kayku soldado kasajtiy. Maynachus khanisqa kashan chayta, chayta khuchunaykichis tiyan cruzpi. Chayta imata ruwanaykichis tiyan? Siminta churaykuspa, much'aykusawajpis jina, chayta ch'onqanaykichis tiyan. Chayta ch'onqaspa, chay veneno lluqsinanpaq. Pero mayqan runapis mana chayta ruwananchu tiyan. Uquykunqa chayqa astawan peligroso kashan chayqa. Chayrayku pichus yachan chayta ruway, chayta ruwanan tiyan, chayta ch'onqaspa thuqanan tiyan. Askha kutipi chayta ruwanan tiyan chay veneno lluqsinanpaq. Hinata uj pastor yachachiwarqayku, pay sumaqta kayta yachaj. Chayrayku chay Israel llajta imaynata paykuna palsarqanku? Piq contranta palsarqanku paykuna? Katariq contranpi. Wakinkuna ayqispa, waqispa, wakin llakisqa, wakinkuna manchay mancharisqa kasarqanku, mayachanku chaymanta ruwanankuta, chantapis imaynata paykuna ruwanku, cuchillowan khuchurpaspa paykuna ch'onqanku, ch'onqaspa chay venenota urqhunku. Tukuy imaymanamanta runas ruwaj kanku. Pero Bibliapi imata nisan? Chay broncemanta katarita qhawarisllapa paykuna thaniyanqanku. Chay qhawarismanta kanqa paykuna kawsanqanku. Ima niyta munan kawsay, wawqi masis? Ñawpata paykuna ñak'arisarqanku, ñawpata paykuna waqasarqanku, ñawpata manchay manchasqas kasarqanku, ñawpata paykuna maqanakusarqanku ch'onqarispa kawsaymusarqanku. Pero chay katari broncemanta qhawarisllapa ima kanqa paykuna kawsanqanku. Ima niyta munan? Waqarqanku chaykunaqa, chay manchachikurqanku chaykunapis manaña manchachikunqankuchu, ayqejkunapis manaña ayqenqankuchu niyta munan. Entiendenkichischu allinta? Entiendenkichischu? Kawsankichis nisan. Atipanku, atipanqanku nin chay katarita qhawarispa. Kunan ñawirillasuntaj chikantawan wawqi masis. Chay katari broncemanta pimantaj parlasawan parlasan chaynejmanta? Chay katari broncemanta pitaq kasan? Jesucristo kasan. Maynejpitaq chay lluqsan? Kunan mask'arisunchis. Mayqan libropitaq lluqsan chay? Ñawpaq testamentopi ni kaypi sut'imantachu parlarisan, pero San Juan qhawarisunchis 15 t'aqayninpi. Chunka tawayuq chiqllayninta qhawarisunchis. Tarinkichuschu kayta wawqi masis? 15 t'aqayninpi chunka tawayuq chiqllayninmanta ñawirisunchis. Imaynatachus ch'in pampapi Moisesqa katarita warkhuspa uqharirqa, ajinallatataq runaq churintapis uqharinqanku. Kaypi ch'uwatapuni parlarisawanchis kay katari broncemanta Moisespa tiemponpi chay ch'in pampapi uqharirqanku chay llanthu pimanta parlawanchis wawqi masis pimanta parlasawanchis kaypi kaypi nisan ajinallatataq runaj churintapis uqharirqanku kaypi Jesucristomanta parlasawanchis chay kata chay katari bronceta jina Jesucristota jatari uqharinanku tiyan Jesucristo wañun cruzpi mana payqa patapi wañun cruzpi ch'aqatasqa mana jallp'apichu pay wañurqa kay katari broncepis kay kaymanta Jesusmanta parlasawanchis entiendenkichischu wawqi masis tukuychu entiendenkichis kayta wawqi masis chantapis espiritua espiritumanta chantapis materialismanta kay Bibliapi qhelqasqa kashan chay chayta niyta munawanchis chay bronce ima niyta munawanchis bronce niyta munan juicio chay niyta munan pagasqantaña manun kan chayqa manun kan chayqa pagasqa chay manaña manu kanchu pecado ruwan chayqa chay juez sentenciata qon chunka wata sentencia qon o phisqa waranqa dólares multa qonan tiyan hina sentencia juez qon chayta chayta hunt'aspa pagaspaqa chay runa manaña manun kanchu manaña pecadon kanchu manaña huchan kanchu kay broncepis ima kay broncepis ima niyta munawanchis juicio niyta munan Moisespa tiemponpi Israel llaqta runasqa paykunaqa Diospa contranpi Moisespa contranpi chay pacha Dios katarista kachamurqa chay bronce katarita uqharispa pero thanayaq kanku Diospa palabran Diospa palabran kashan chay bronce katarita qhawarispa paykuna kawsarinqanku nispa imaynachus kama chaypi kharkatisarqanku wakinpis ayqispa miyaykukusanku may yachanchischu imaynatachus paykuna ruwaq kanku wakinkuna chay venenota ch'unqarispa waqasanku llakisqa kasanku chay kata chay patapi katari qori chay katari broncemanta qhawarispa imata kanqa ah paykuna kawsanqanku chay katari qhawarisllapa paykuna kawsanqanku ñawpaqta waqasarqanku kunan manaña waqanqankuchu ñawpaqta manchachikurqanku kunan manaña manchay kanqachu chayta entiendenkichischu imaraykutaq chay patata qhawarispa chay kanqa wawqi masis imaynatachus parlanchis material broncemanta juicio kasan ima niyta munan chay katari hap'isqa juiciota imata hap'irqa chay katari wañusqaña kasqanta chay patata qhawarispa katari kuyurinchu manachu mana kuyurinchu katari chaypiqa uj chatarralla kashan mana broncemanta katari chaypi churasqalla kashan pero chay katariqa juiciota Diosmanta hap'isqa chay katari qhawarispa katari wañun kikillantataq Señor Jesucristo pay cruzpi uqharisqa karqa pay imata hap'irqa chaypi juicio Diospata juicio pecadonchis niqta pay hap'irqa chayrayku askha runas nisanku pecador kani nispa pecador ruwani pantani hinata paykuna condenakusanku hina paykuna qhawakusanku pero chay patata qhawarispa Jesucristo wañuyninta qhawarispa ima chaypi tukukun wawqi masis ima tukukun chaypi ah chaypi huchasniy tukukapun chay patapi ima qhawakun wawqi masis Jesucristo wañusqan Jesucristo wañun pecado huchasniy niqta payqa pagaña ñuqanchis juiciota hap'inchisña chay patata qhawarispa imata qhawakun wawqi masis chay pata qhawaris ima qhawakun ima qhawakun ah Jesuspa cruznichu qhawakun o techullatachu qhawankichis patata qhawarispa qhawakun Jesucristo pay wañuña huchasniyrayku wawqi masis payqa hap'iña juiciota pecadosninchisrayku chayrayku chayamun samay Payqa chaymanta qhechuwanchisña pecadomanta t'aqawanchisña chay juicio nejta. Chay patapi pay chay juiciota hap'in. Entiende atinkichischu wawqi masis chay nejta? Askha kutita sino qankuna uyarinkichis kaytaqa. Tukuy sino entiendenkichis kay nisqataqa. Kunan ch'isipi imatataq qankunaman niyta munaykichis? Kikillantataq. Kaypi qhawaspa Dios parlarirqa Israel llaqta munarqa chay katarista uqharinankuta qhechunanta. Pero Dios mana qhechurqachu, manataq wañuchirqachu chay kataristaqa. Payqa saqirqa chay kataris khaninanpaq runata. Chantapis waj atiyta qurqa Diosqa pata qhawarinankuta. Chay pata qhawarispa chay tukuy ima tukukapan juicio hap'inña ya tukukunña. Amén, wawqi masis. Manaña valorniyuqchu kasan chay venenoqa. Chay katariq veneno manaña atiyniyuqchu kasan. Chay patapi katarita qhawarispa manaña atiyniyuqchu kasan chay katariqa. Chay urapi chay katari kuyunchu manachu kuyukachasan Sonqonchispipis ay kuyukachasan qhariwanqa chay wañusaqcha nispa qhawarinchis. Pero patata qhawarispa mana kuyunñachu wañusqaña kashan juiciotaña hap'in. Hatun kaq hina kashan chayqa. Urata qhawarispa ñuqata qhawarikuni chaypi kawsasqa kashan katariqa. Imataq kawsasqa kashan? Katariqa. Katari imaynata kuyukachak? Hinallatachu katari kuykachan? Nichu qankuna chay peliculata qhawankichis simin hatunman kichir chay siminmanta ima lluqsin qallun hatunman lluqsin chantapis nispa lluqsin chayta uyarispa kharkatirin uqay. Pero patata qhawarispa manaña kuyunchu nimapis. Hatun ujina kashan chayqa. Chayrayku wawqi qankunata watuykichis. Chay katari khaniykachasan ayqachasan qhaparispa pitaq patata qhawayatinman? Pitaq pata qhawayatinman? Pitaq patata qhawariyatinman? Tukuy uyarinku Israel llaqtapi khanisqa kaqkuna pata qhawananku karqa. Chay katari broncemanta qhawarispa kawsarinqanku tukuy uyarirqanku. Pero pitaq qhawariyatin chaypi kashan chay nisqa. Pichus creeqkuna qhawariyatinku. Diospa palabranta qhawarispa kawsankichis. Manaña chay venenota ch'unqarikichis, manaña necesitankichis ñak'ariyta. Pichus creeqkuna kawsanqanku. Amén, wawqi masis. Mana creeqkunari patata qhawarispa imaynata kawsanqanku? Ashkha kataris qhawanqanku. Chantapis chay veneno yaykun imaynata kawsanqa? Wakinkuna nichus creeyatanqanku chaymanta qhawayatanqanku patata. Chayqa feyniqmanta kashan. Pikunachus creeqkunaqa creenku Diospaq palabranpi Dios nisqanta Dios astawan hatun atiyniyuq kasan. Mana creeyta atinichu, mana entiendeyta atinichu, pero chay pata qhawarispa thaniyanqa. Imataq thaniyanqa? Chay veneno chinkanqa. Hina qhawariychis wawqi masis. Waranqa kataris hamun chanta imata ruwan? Khanisallawankupuni chakiymanta. Ashkha kataris ch'unqarsanku. Pero pichus Diospi creen chayqa imata ruwanqa? Qhawarisas chay thaniyachiwanqa. Chayta qhawarispa kay katarita qhawarispa miserable llawarniyta ch'unqarishallampuni nispa. Kay dedoytapis khani nispa. Hinata apaykachaspa dedoyta khaniwan khaniwan nispa. Mayqinta kasan ujina kaq kaypi? Pichus Diospi creen chayqa mana qhawallanqachu. Ashkha phutinin chamunqa kanpis ashkha kataris payqa tranquilo kanqa. Mana payqa imatapis chinkachinqachu. Dios allinyachinqa, Dios yanapanqa. Pero mana creejkunaqa mana qhawanqankuchu ni chantapis allinmanta kanqankuchu, ñak'ariy kanqa, llakiy, nanay, ayqeykachanqanku. Amén, wawqi masis. Ñuqa warmiywan tiyani ashkha watastaña. Warmiywan khuska tiyaspa ñuqa qhawariy atirqani. Imata ñuqa chaypi qhawariy atini? Qankunapis matrimoniospi khuska tiyankichis warmiykichiswan qosaykichiswan khuska tiyaspa uj wata phisqa chunka wata tiyaspa qankuna qhawariy atinkichis. Imata qhawariy atinkichis? Waqi mas Henry, imata qan qhawariy atinki? Costumbres, mayqentaq costumbre kasan? Ima pakaychus tiyan? Imataq chay yachaynin kasan? Chay pakay nisa. Pakay chayqa ama parlariychu. Chayta waqaychay sonqoykipi. Khuska tiyaspa qhawanchis yachayninta, imachus mama payman gustanchu, imatachus mana munan. Ñuqa ruwas chaytaqa mana pay phiñakunqa, chayta yachanchisña. Ñuqa kayta ruwas chayqa manchay kusisqa kanqa warmiyqa. Ñuqanchis yachanchisña chayta. Ñuqa hina ruwas chayqa qhaparinqa warmi kayta ruwas chayqa, ruwas qhawanqa. Chayta yachanña, yachan. Yachankichisña cheqapuni chayri? Casados yachankichisña chayta? Yachankichischu manachu? Ñuqa chayta ruwas chayqa qosay warmi phiñakunqa. Chayta yachankichisña. Imaraykuchus ashkha watataña khuska tiyankichis, chayrayku yachayninta, imachus payman imatachus munan, imatachus mana munan, payman gustan chayta. Paran chaypis ima mikhuytachus ruwanata, ruphanqa chay ima mikhuytachus ruwanata, yachankichisña chayta. P'achatapis warmiwan hina p'achallinay payman gustan. Cheqapuni chayri wawqi masis? Chantaka mana kay p'achay hina, kay p'achay mana payman gustanchu, kay corbataytapis cheqnin. Warmiyki cheqninqa cheqnin chayta ruwanki chay qharisqa wañunkichis. Qankuna allinta yachankichis. Qankuna chayta qhawarinkichisña, yachankichisña. Kunanqa chayta ruwanki chayqa hina kanqa. Kaypi wawqi masis iglesiapi ñuqawan khuska tiyanku, paykunapis yachankuña imaynachus caracterniy kasqanta, seminarista yachankuña. Pastor imachus gustan, imachus mana gustasqanta, paykuna yachankuña. Paykuna hina ruwanku chayqa, pastor waqyawanqa k'aminawanpaq. Pastor hinamanta nispa, paykuna yachankuña chayta. Mana uyariwanku chayqa, chanta trrr celular manta waqyarin, paykuna kharkatirsanku mana kutichiy munasqankuchu, paykuna yachankuña. Imarayku paykuna kharkatinsanku? Riy usqhayta qan watumi pastorta ujninta kachan. Imarayku paykuna kasanku, paykuna yachankuña imachus kananta. Imataq kasan chay wawqi masis? Ashkha watastaña paykuna tiyanku, paykuna qhawarinkuña. Chayqa sutikun confianza, sutikun chay confianza. Imataq kanqa? Paykuna yachankuña imachus kananta. Entiendenkichischu wawqi masis? Kikillantaq wawqi masis, wawqi masis iglesiapi khuska kasanku, panaykunas evangeliota, evangeliowan khuska kasanku, paykuna yachanku Dios yanapananta. Cheqatapuni Dios yanapanqa. Cheqatapuni Dios mana yanapanqachu. Chay casara matrimonio hina kikin. Ashkha watataña tiyanku, paykuna yachankuña, riqsinkuña. Cheqapuni chayri wawqi masi, nichu yachankichis? Kunan qhawarisunchis, Oseas librota qhawarisunchis. Suqta t'aqaypi qhawarisunchis. Kinsa chijllayninta ñawirisunchis. Tarinkichischu? Kay ñawpapi qhawariyta atiwaqchis. Oseas suqta t'aqayninpi kinsa chijllayninta wawqi mas ñawiriy atinkichis hatunmanta wakichisqanllachu kankichis uj iskay kinsa. Atisqanchejta kallpachakunanchej Tata Diosta riqsinanchejpaj. Payqa hamunqapuni ñuqanchejman imaynatachus inteqa chiqamanta lluqsimunanpuni kasan ajinata chayri imaynatachus paraqa jallp'ata qarpananpuni kasan tiemponpi ajinata. Kaypi nisan riqsinanchista askhas mana riqsinkuchu Diosta. Mana riqsinkuchu Diospaq sunqunta chayrayku mayqenchus confirmayta munanku ñuqawan pastor astawan qaylla Diosmanta kasqan astawan espiritual nispa. Pero ñuqataq riqsiwanqa chayqa payqa pesachikunqa. Payqa chimpamuwan pastor hinata ruwasaq o nichu hina ruwasaq. Pastor kay Diospaq sunqunchu manachu Diospaq sunqun iskayanku wakin hermanosqa chayrayku hamunku paykuna confirmaq paykuna pastorta hina qhawariwankutaq. Askha hermanos mana riqsiwankuchu hamunku iglesiaman Bibliatapis ñawirinku mana riqsiwankuchu chayrayku kay Oseas libropi ima nishawanchistaq. Riqsisunchis nisan kaypi chantapis allin riqsinanchis tiyan Dios ninchista Jehovata. Allinta riqsispa Dios ninchista Jehovata chanta ima nisallantaq. Imaynatachus intiqa chiqamanta lluqsimunanpuni kasan ajinata. Intiqa sapa p'unchay lluqsimun chay phaninpi lluqsimun sapa paqarin chay ñuqanchej imaynatachus intiqa chiqamanta lluqsimunanpuni kasan ajinata. Kunan p'unchaymanchis sayk'usqa kani intiqa ninmanchu samasaq nispa chayraykuchu mana lluqsimunqa sayk'usqaña kani nispa chayraykuchu ni inti lluqsimunman lluqsimunchu. Imaynamanta qankuna yankichis sapa p'unchay inti lluqsimusqanta. Qhawakunchu? Imaynata yachankichis sapa p'unchay inti lluqsimusqanta? Wakin kuti mana qhawakunchu phuyusqa kasan phuyunaqta mana inti qhaway atinchischu kunan nisinu inti lluqsimunchu nispa nisanchis chanta. Chantapis laqha kashan phuyu hunt'a kashan chayrayku ma intita qhawariy atinchischu. Chayraykuchu mana inti lluqsimunchu? Imaynapi yachankichis inti lluqsimusqanta? Mana qhawakunchu phuyusqa kasan mana inti kanchu. Qhillasinu intiqa manaraq lluqsimunchu. Lluqsimunchu manachu? Kikillanta intiqa lluqsimun. Phuyunaqta mana qhawanchischu pero inti kikillan lluqsimun. Mana lluqsimunman chay hatun ch'ampa kaman kay pachapi chayrayku inti lluqsimunpuni. Kaypi nisawanchis riqsisunchis imaynatachus inti lluqsimun paqarinipi chayri imaynatachus paraqa jallp'ata qarpananpuni kasan tiemponpi ajinata. Amén wawqi masis. Ari imaynatachus riqsispa inti lluqsimunantapuni lluqsiyninta. Askha kutipi ñuqanchis kunanqa matikunchu Dios mana llank'anqachu ñuqa aychaman k'asqasqa kani nisinu Dios llank'aranqachu ñuqawanqa Askha hermanos mana riqsinkuchu allinta, mana riqsinkuchu nin chayrayku riqsinchis. Chay riqsispa ruwanchis. Ruwaspa Jesusta Jehovata riqsispa riqsisunchis. Imata yachasunchis? Ah, imaynatachus inti lluqsimun, imaynatachus para qhipakun kanpis chay paraqa chamun. Amén wawqi masis. Pero askha wawqi masis parlasanku matikunchu, nisinu yanapawanqachu, matikunchu. Chayrayku uj kawsaynin, mayqanta kawsaynin kasan? Ah, ima phutiykunas chamun chaypis, ay kay phutiy wañuchiwanqa, kay phutiykuna fracasachiwanqa, payqa waqasan, phutisqa kasan, llakiypi, chantapis ñak'arisan, jina kawsaypi kasan. Chay Israel llaqta jina, paykuna ayqisanku, patata qhawarispa chayqa tukukunqa, pero patata qhawarispa matikunchu, madi llank'anchu, paykuna qhawasanku, paykuna jallp'allatapuni qhawasanku, paykuna qhawakusanku, qhawarispa matikunchu, difícil, chantapis mana yachayniyuq kani, pitaq ñuqa kani, chantapis waqcha kani, matinichu, imata ruwashanku chanta ñak'arisanku, waqasanku, manchasqas kasanku, jinata paykuna jallp'api tiyasanku. Kunan ch'isipi ñawirinchis Números librota, ima ima t'aqayta ñawirinchis? 21. Kaypi nisan tukuy qhanichikuqkuna katariswan, ima nirqataq? Ima nirqataq? Qhawariychis. Ñawirisunchis kayta. San Juan 15 t'aqaypi ñawirisunchis. Mana pipis hanaq pachaman wicharirqachu, runaq churillan hanaq pachamanta uraykamuqqa. Imaynatachus ch'in pampapi Moisesqa katarita warkhuspa uqharirqa, ajinallatataq runaq churintapis uqharinqanku. Jesucristoqa tukuy huchanchista paganña. Amén, wawqi masis. Ñuqa wañunay karqa, chayrayku kharkatsarqani, ñuqa huchasta ruwani, ñuqa castigasqa kasaq, ñuqa wañunay tiyan, kuna imata ruwasaq. Pero patata qhawarispa tukuy ima tukukapun, juicio churasqaña kasan. Ña wañuna, Jesús wañuna ñuqanchirayku, qankunarayku. Payqa junt'aña huchasninmanta. Chayrayku chamun samay. Chay maldición huchasniyrayku ña junt'aña Jesucristo. Jesucristo wañuyninwan chayta junt'aña. Mana huchasllachu, kawsayninchispipis salvación hap'isqanchismanta pachama chamun. As tukuy imaymana llakiykunas chamun, katari hina khaniwanchis, waqasanchis, chantapis manchay tiyan, chaqapuni chayri wawqi masis, salvación hap'isqanchismanta waranqa phutiykunas chamun, enemigos, unquykunas, llakiykunas, tukuy ima chamun. Llaki hamun chay imata ruwankichis? Waqasanku, phutiypi kasanku, mana kanchu, ma ima allinyachinay kanchu. Chaypi ukhuma yaykunku. 15 t'aqaynin ñawirillasuntaq. Paypi tukuy creejkuna, imanin paypi tukuy creejkuna ama wañunankupaq. Mana chayqa wiñay kawsayniyuq kanankupaq. Pitaq kapuman kay wiñay kawsay? Pitaq kapuman? Piqpata kanman kay wiñay kawsay? Ah, chay samay, chay pachiqoy, pitaq kapun chayta? Kaypi nisawanchis creejkuna nin. Tukuy creejkuna nisawanchis kaypi. Ah, kay llakiykuna ñuqa Jesusta qhawarisaq. Jesús alliyachinqa. Chay manuy tiyan, chay sara runapis mañuqa atinichu, pero Jesús payqa allinyachinqa. Allinyachinqachu manachu? Nichu allinyachinqa? Qankuna nisankichis wasiykichisman kutirispa k'achata paso parlarin, imaynata convencewanchis jinamanta nispa. Tukuy tukuy creejkuna imata creenanku tiyan? Imata creenanku tiyan? Mana yachayniyuq kani, pero Jesucristo quwanqa yachayta. Mana ñuqa atinichu imatapis ruwayta. Chantapis Jesús quwanqa yachayninta. Mana ñuqa atinichu convenceyta kay runata, pero Jesucristo ñuqa niqta allin yachanqa, convencenqa. Chayta creenanchis tiyan. Imata kasan creey, wawqi masis? Askha tukuymata parlarinchis kanpis, ñuqa kayta kayta parlarimunarqani. Tukuy creejkuna paypi Jesucristo mana huchasnillaytachu junt'an, chantapis tukuy kawsayninta kay hallp'api kawsasani, chaytapis atin allinyachiyta. Chayrayku kunamantapacha qankuna chuqanaykichis tiyan. Ima mayqiniytataq chuqanaykichis tiyan? Pichnin mana yachanichu nispa. Chay palabrata chuqanaykichis tiyan. Mana yachanichu. Imarayku mana yachankichikchu? Jesuspi nillataq yachanchu. Jesuspi nillataq chay yachanchu, chayrayku mana yachachiwanchu, mana ñuqa yachanichu. Amén, wawqi masis, qankuna chayta chuqanaykichis tiyan. Ma yachanichu chayta. Imaynata parlanaykichis tiyan? Ñuqa tukuymata yachani. Pastor ñuqa kayta yachani, ñuqa ruwasaq. Ñuqa pastor kayta ruwasaq. Amén, wawqi masis. Nisino amén ninkuchu. Chanta pastor Kinkinson hamurqa. Chay palabrata mana pay kachanaykichikchu tiyan nirqa. Mayqinta kasan chay nisqa? Matinichu chay palabrata. Man chay niyta munan Dios mana atinchu nispa. Chayqa mana allinchu kasan, Mana atinichu ima niyta munan? Jesús mana atinchu. Chayqa mana allinchu kasan. Mana ñuqa kay puñuyta atipay atinichu, puñushallanpuni. Ñuqa aychaman k'asqasqa kani, ma atinichu nispa. Chayqa mana allinchu kasan. Ch'awkiyasqa supaywan kasankichis wawqi masis. Kunan ch'isi kayta parlarisanchis. Pichu tukuy haqaypi paypi creejqa mana chinkanqachu, mana chinkay atinmanchu. Chantapis chayqa wiñay kawsayniyuq kanqa. Kaykama compartisunchis. Niraq orasaspa wawqi masis anunciarisunchis. Ñuqayku orasallaykupuni chay hallp'ata achachikalapi rantinapaq. Dios qhawachiwanchis allin kaq lugarta, chay chhika watasta mask'ayku ñawpaq ministrosmanta pacha kay La Pazpi, pero kunan Dios qhawachiwanchis hatun kaq lugarta, pero precion hatunmanta kasan. Chayta ñuqay dueñowan parlarisayku. Kay semanapi munayku huktawan tantakuyta paywan, chantapis paywan negociayta munayku, yanapanawaykupaq, Dios yanapanapaq. Wawqi masis tukuy decidinku kay ofrendata, niraq participanki chayqa, chay ofrenda decididapi, fey niqta decidispa, chay qhipapi, alfolimpi, chaypi tiyan huk papelito, ñawpaqta decidispa chaypi churayta atiwaqchis. Decisión ninchis niqta, fey ninchis niqta Diospis llank'arinqa. Creesun chayqa kunan ch'isi uyarinchis, ñuqanchis creenchis, Dios yanapawasunchis, kay niqtapis, kaytapis wawqi mas qankunata mañaykis oranaykichista, chay chay achachikilapi hallp'ata rantinapaq. Chantapis waj anuncio kallantaq, wakichisayku campamento mundial, kunan tukuspa qhipapi niraq lluqsisaspa, kapuwanchis chaypi huk mesa de inscripción, chaypi campamento mundial campamento mundial Colombiamanta lluqsi 30 chunka chanta tukukuspa Colombiapi qallarinqa, Argentinapi qallarikunqa 15 p'unchay febrero killamanta 6 p'unchay febrero killakama. Chaymanta 7 8 febrero killakama Ushuaiapi kanqa. Mana kaypi lluqsimushanchu, pero chaypi concierto kanqa Coro Graciaswan, chaymanpis chamunqa Pastor Oxupar, Coro Gracias, Rabino ima chamunqa, Israelmanta chamunqa. Chayrayku wawqi mas qankunapis oraspa riwaqchis. Chantapis entrada tiyan chay estadiapaj. Chayqa mana ancha karuchu kashan. Chayrayku kunanmanta pacha pisimanta pisi pagayta atiwaqchis chay inscripcionpi. Kanraj tiempo. Niraj campamento ruwakashajtin tukuy junt'anqanku. Amén, wawqi masis. Tukuyñachu qankuna decidinkichis rinaykichispaj? Mayman rinkichis? Colombia, makiykichis uqharichis Colombia. Amén. Dios qhawanqa pichus makinta uqharisan chayta. Pichus mana uqharisanchu makinta, pichus makinta hina uqharisan, tukuy chayta Dios qhawanqa. Pitaq Argentinaman rinqa, wawqi masis makiykichis uqhariychis. Ha, astawan hatunmanta. Dios makiykichisllata qhawanqa. Diospis llank'allanqataj. Mana uqharin, mana uqhariqkunaqa wasinkichispichu kashankichis, visitankichischu La Pazta. Tukuy hermanos decidiychis kunan ch'isi, kay tiempo pasanqa manaña kutimunqachu ujtawan. Tukuy decidispa Dios yanapasonqachis wawqi masis. Ñuqapis askha llakiyniyuq karqani, kunani sino risaqchu, mana atikunchu. Pero watejmanta siervoj guianta uyarispa, watejmanta qowan jina kasani, pero Dios yanapawanqa. Hasta qhepakunankama ñuqa suyaspa Dios yanapanqa, llank'anqa. Amén. Chayrayku tukuy wawqi masis campamentopi mana kaypichu kanaykichis tiyan. Maypi kanaykichis tiyan? Colombia, Argentina. Amén. Kaypi guardiaslla kanqanku. Guardiaslla qhepakunqanku. Chayta t'ukurisllapa chay campamentoman rispa chaypi manchay suyayqwanchis. Chantapis qankuna rinki chayqa mana qankunallachu riychis. Ama takañuychu kaychis, sino ujllatapis pusaychis kay evangeliota uyarinanpaj. Feynejta invitaspa Diospis yanapasonqachis wawqi masis. Chaypi tiyan. Kanchu astawan anuncios, wawqi masis? Kanchu astawan anuncios? Kay pantallapi qhawariyta atiwaqchis kaypi lluqsisan. Evangelio San Juanmanta, estudio bíblico, Pastor Oxuparwan kasan. Chay Cristo TV chaypi transmitikusan miércoles qanchis phani tutata, sábado suqta phani tardenpi kay tukukunqaña. Karqa 45 capítulos karqa chay tukukunqaña. Uj wataña kashan junt'akusaña chayqa. Uj watapi askha runas uyarinku chay ofrenda niqta, chay apoyo hermanos niqta, paykuna servisanku kay evangeliota. Tukuy Bolivia suyupi uyarisanku. Kallantaq waj anuncio, predicación dominical kan jueves 7 tutapi, Facebook, YouTube, Canal Misión, chaypi tifrarisanku Aymara y Qhechua qallupi. Chayta qankuna invitawaqchis runas uyarinankupaj. Chanta kallantaq kay iglesiapi askha hermanos, chaypi t'ukurillaykutaj. Chantapis munayku predicayta. Mana saludniykichis kanqa chayqa imaynata predicawaqchis? Ay, nanawan, imaynata chayta nanawan saludpis allinniqmanta kasan. Chayrayku Dios qowanchis doctoresta, enfermerasta qowanchis. Chayrayku chayta programasayku paykuna qhawarinanpaj alta presionta, kaypi nisallantaq glucemia capilar, medición glucemia capilar, chanta kaña medición oxígeno yawarpi, chayqa diabetesta qhawarinanpaj kasan, tukuy unquyta qhawarinanpaj. Mana tukuy imatachu ruwayatanqanku, pero Kaypi jinamanta yanapasawanchis. Chantapis programashallaykutaj especialistasta médicosmanta paykunata invitaspa diabetesmanta chaymanta warmi onqoymanta qhari onqoykunasta kaypi qoyta munayku taller conferenciata chayrayku wawqe masis uyarispa qankuna chayta preveniyta atiwajchis jinamanta yanapaspa allin saludniyoj kanaykichispa y jinata kawsay atisunman evangelio nejta evangeliopaj kunan culto oracionmanta kasan ñawpajta orasajraj chaymanta kinsamanta kinsa oraychis. Tata Dios kunan ch'isi uyarispa Números librota Israel llajtaqa cheqatapuni quejakuj chantapis nerqanku Jehovaj contranpi parlasharqanku kay ñanqa mana allinchu karqa sasa kasharqa chaypipis Dios kacharqa katarista larwarisajta chaypi paykuna pesachikorqanku chanta orarqanku Diosmanta mañakorqanku chanta Moisés orarqa chay Moisés orasqanmanta Dios kuticherqa entonces nerqa uj kataris broncemanta jatarichinanta warkhuykunanta pichus qhanisqa kanqanku katariswan chay patata qhawarispa paykuna kawsanqanku niraj qhawasaspa wakinkunaqa waqaspa ñak'arispa llakiypi manchasqa paykuna ayqey munanku chantapis wakinkuna kallpayoj kasanku maqanakunku katariwan chantapis tukuyninpi tukuy wañonqanku pero Diospaj gracianrayku tukuy jaqaykuna creejkuna paypi Dios paykunata yanapanqa Jesús astawan jatun atiyniyoj kasan kay llakeyqa ni imapis paypajqa kashanchu paypi confiaspa chayta payta qhawarispa kawsanqanku chanta chaypi tukukonqa nanaynin llakiynin manchaynin tukuy ima tukukonqa Tata Dios wawqe masis salvación jap'isqankumantapacha chantapis paykuna askha llakiykunas chamun wakinkuna maqanakusanku chay llakiyta atipanankupaj chantapis tukuyninpi tukuy fracasanqanku imaraykuchus sapa kuti jamun phutiykunas ch'ampas chayrayku Dios qowanchis uj jatun regalota uj qorita jatun qorita ñuqanchis creenanchispaj Señorninchis Jesucristopi Jesús pachaj kutita atipanqa tukuy ima ñak'ariyta tukuy enemigosta chay paypi confiaspa paywan kawsaspa kay pacha kay pachapi jamonqa kanpis sajra t'ukuykunas llakiykunas chayta atipasun jinata kawsasun chantapis wiñaypaj kawsayninchis kanqa kay wiñay kusiypi kanqa kunan ch'isipi tukuy wawqe masis creespa Señor Señorpi ñuqanchis kawsasunchis evangeliopaj wiñayninpaj kunan ch'isipi graciasta qoyku jinapi orakuyku Jesuspaj sutinpi amén.